Iyâ, bukka apa? Padâ iyâ. Iyâ. Oke. Pas arèya na notong, nyaman. Iyâ. Bunda budina, iyâ. Rosak. Keluar. Ayo, paling arè-arè. Reng. Cè' mellassa lagu rè, pas enga' ka masa lambâ'ân, Bro. Bâdâ orèng, sih. Jhâ' kèng kakè, Bar. Onta lagi bâjâu, onta lagi ka orèng. Dâ' remma, sih? Yâ, ta' tao. Sapa maèn mercon? Kakè, Jo. Dhuli ngako. Bânnè engko', Ka'. Sapa? Dhuli ngako bâlâ. San, coba lho, San. Taro karo rengku, kè ta' tao yâ, jhâ' sè tèpasan. Ente kan niat, Ka'. Ta' tao sè bâdâ orèng. Ta' kè niat, ta' kè niat. Salamet pasan, Cong. Cuma ni pasan, wor percong aja ta' eman ngakan. Ta' ghighir ka engko', Ka'. Ghighir ka sè juwâl. Ghi' ngenenget, Ka'. Yâ, bellè senter menakan arè, ha? Sala malem ta' sahur. Ghi' apa ta' ngarjhât? Bânga-bângan moka arè coran. Ubessan na'-kana' ro. Pola kèng ta' apa. Bâdâ apa, kana'? Mè' enga' peddhâk malèng. Mon malèng bânnè kèng peddhâk, Ka'. Kèng peddhâk. Tao. Oh iyâ. Bâdâ apa mè' berka'? Kèng èpeddhâk orèng, Ka'. Ngamok polana kennèng mercon. Jhâ' ma' kakè mangkana nyomat mercon yang-sèyang, sala pasa'an. Sènga', jhâ' solet polè. Ta' ollè agangguwân orèng. Somet ta' pa-apa, kor jhâ' mè-rammè. Ngèdhing? Èngghi, Ka'. Yâ wis, ko' ghi' ngajhi kètab. Iyâ, Ka'. Sala malem ta' sahur cè' sengkana. Ghi' pa' ta' kerjat. Arapa, nènga' rèng lapar. Ih, sè koca'. Arèng gel-pegel, nè bânnè sè koca'. Kakè bâddhina, iyâ mon apasa pagghun lapar. Nè bânnè sè tanya'aghi, pas ta' kala Akbar. Malem engko' polana ta' sahur. Kakè kowat, apasa ta' sahur? Yâ kowat, jhâ' ta' sahur lekkan. Wih, keren. Yâ engko' ro, Rik, mon apasa ro, ta' towana sahur, jhâ' rèng ngantok sengka mon sahur ro. Tapi ta' towana sahur, kèng apasa. Sombong amat. Wow, luar biasa. Mon engko' ta' kowat, pahal mon apasa ta' sahur. Ghuwâ' kakè dhiyâ, ghun kakanan sè paddhâng, ghun ta' sahur, ta' apasa. Kèng dâ' iyâ, Pal. Asaur rèya bânnè kèng polana sè ngakan malolo, tapè bhurokanna. Bân polè, asaur rèya bânnè kèng polana tako' ta' kowat apasa. Masa', Ri? Mon terro jellassa, iyâ, kèdingngaghi pangajiyân versi ustad online. Kèng kèdingngaghi sampè' marè, malè jellas. Kakè malè ngartè, bân masyarakat malè tao. Yâ rè, videona. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi dengan saya, Ustadz Online. Dari Anas bin Malik radhiyallahu an, Rasul sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Tasahharu fa inna fis sahur barakah." Sahurlah, karena sesungguhnya di dalam sahur terdapat yang namanya barokah. Barokah yang bagaimana? Barokah ketika menjalani puasanya nanti di siang hari. Karena pada saat kita mengucapkan niat dengan lisan dan berbisik dalam hati, di situlah seluruh anggota tubuh kita, dari mulai nadi, urat, sampai saraf-saraf kita, bersiap-siap. Untuk apa? Untuk berpuasa. Makanya kalau orang yang sudah menjalani sahur, di situlah kita tidak akan pernah merasakan lapar dan haus. Bersiap-siap untuk apa? Bersiap-siap secara zahiriah, bersiap-siap untuk menahan haus dan lapar. Tetapi secara batiniah, bagaimana? Dia siap-siap mengekang hawa nafsunya. Subhanallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.